D'LAKU ass eng fräiwëlleg Zesummenaarbecht vu Bauerebetriber aus der Stauséiregioun. Am Asaz fir eng gesond Landwirtschaft an e proppert Drénkwaasser aus dem Stau. Eng gutt landwirtschaftlech Praxis bedeit haut Präzisioun, Flexibilitéit an e schounenden Ëmgang mam Buedem. Beim Waasserschutz geet et haaptsächlech drëms, datt d'Quantitéit un Dünger, déi mir fir den Ubau vun enger Kultur brauchen, och tatsächlech vun der Planz opgeholl gëtt. Reegelméisseg Buedemanalysen hëllefen eis ze gesinn, ob mir d'Närstoffer och zum richtegen Zäitpunkt an de Kreeslaf abréngen, ouni Gefor ze lafen, datt se vum Reewaasser ausgewäsch ginn. D'Membere vun der LAKU schaffen deels mat méi opwännegen Techniken, fir eng Närstoffauswäschung an de Stauséi ze verhënneren. De Buedem gëtt speziell a manner déif beschafft, ass d'ganzt Joer mat Kulture bedeckt an d'Düngung geschitt och mat spezielle Verfaren, wou d'Närstoffer direkt am Wuerzelberäich vun de Planzen ageschafft ginn. Dës prezis Technike sinn zum Deel fir d'éischt vu Lako-Baueren hei am Land etabléiert ginn. Léisungen, déi hei gutt Resultater gewisen hunn, gi mëttlerweil vu Betriber uechter d'ganz Land agesat. Dat selwecht gëllt och am Asaz vu Planzeschutzmëttel. Eng zwar méi opwenneg awer méi präzis Stéierung vum Onkraut mat speziellen Techniken erlaabt et deelweis ganz op Pestiziden ze verzichten. Mir sinn houfreg drop, Kären ze produzéieren, déi net gesprëtzt ginn, fir ee gesond Brout a proppert Drénkwaasser. LAKU, Eis Landwirtschaft, eise Stauséi, Äert Drénkwaasser.